Fotoresimlerniñ çoqusında insanlarnıñ süretleridir. Resimlerde em müellifniñ, em çıqarılğan şahısnıñ tabiatını, keyfini is etmek mümkün. Bu resimler çeşit duyğularını asıl ete. Bazıda seyircilerniñ yüzü küler, bazıda tüşünceleri terenge dalar. Sergide tabiat manzaraları da numayış etildi. Bütün fotoresimler qara-beyaz tüste. Men insanlarnı, olar adiy olğanda, beklemegen ve mahsus azırlıqlar körmegende çıqaram. Bu qadınnı köyde çıqardım. Onıñ yanında mışıq keçti. Men, sanki şu mışıqnıñ fotosını çıqaram dep, yavaştan qadınnıñ da resimini çıqardım. O pek yahşı çıqtı. Qırımda ilk sefer bulunğan Erneskas Yakubovskas öz işlerini birinciden Qarasuvbazarda numayış etti. Taqdim etilgen 40 fotoresimlerden Aqmescitke 39 kelip çıqtı. Ve men belledim, bu insannıñ yaşı, nu, böyle bir qırqtan ziyade. Ne içün? Çünki qara-beyazlı resimler, olar tek, Böyle bir mertebeli, yüksek ustanıñ eline kelişe, çünki qara-beyazlı resimde bir yerge saqlanmazsıñ, renklerniñ astında qorçalanmazsıñ. Sergi Litvaniya Cumhuriyetiniñ Ukrainadaki elçihane qol tutuvınen Qardaşlıq cemaat teşkilâtı ve Grajdanlıq cemiyeti institutı tarafından teşkil etildi. Ernestnen ögünde Qırımğa babası kelgen edi. Babasınen qonuşıp, babasını bilip, endi Ernest aqqında haberimiz biraz bar edi. Soñ işlerini körip, biraz ondan-bundan işitip, ebet, o Ernestasnıñ kelecegini Qırımğa pek ister edik. Bu, Litva ve qırımtatarlar arasında bir köpür. Fotoresimlerde bir vaqıtları Qırımdan çıqıp ve şimdiki vaqıtta Litvaniyada yaşağan vatandaşlarnıñ süretlerini körmek mümkün. Qırım manzaraları, insanlarınen, eski şeerlerde körgen tarihiy mekânlarınen ilhamlanğan yaş fotoressam Litvaniyağa qaytqanınen Qırım genç baqışı fotoresimleriniñ sergisini taqdim etmege niyette. Afize Yusuf qızı, Nariman Çubarov, Zaman ATR.